Kei te whakatewhatewha te Rōpū Haumaru Mahi i te matenga o tētahi kaimahi huarahi i te whārua o Ngauranga i Te Whanganui-ā-Tara. I tukia te kaimahi e tētahi waka i mua tata tonu mai i te haurua i te 9 karaka inapō. I whara hoki tōna hoa mahi i te tukitanga o rāua. Hei tā te uepū kaimahi o First Union, māngai mō te tini o ngā kaimahi huarahi, koinei te matenga tuawhā i waenga i ngā kaimahi huarahi i tēnei marama kotahi noa nei. Hei tā rātou me maumahara ngā kaihautū waka kia āta haere mēnā he kaimahi huarahi kei te huarahi e mahi ana.